Chin Info a ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan kut kan lo kai sal. Tuizing ah khan tualsung thuthang kan than zo ih kan rak phuan cia vekin tu ahcun ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl kan run than peh ding. Yangon ah Rakhine ihsi raltlan tlawngta a thlai aw that. Likikaw ah SSPC ralkap pahnih ralthuam thawn mipi ralkap kut ah an pe aw. Dipayin ah Y-8 vanzam ih ralhrang ration thlakmi mipi ralkap in an laksak. Pauh peng ralhmai ihsin ralkap thar pakhat ralthuam thawn mipi lamah a let aw. Ngiaunglipin ih pawngsual hmang Pyusawṭhi an kap that. Taze ih kah awknak ah ralhrang pahnih an thi, sniper meithal pakhat an lawng ngah. Ṭaungta peng ih ralhrang pawl an sim ih ralhrang panga an thi, pariat hriamhma an ngah. Wantu ah ralkap pakhat mipi lamah a let aw, ralbawi telin ralhrang pasarih an kol. SSPC zualko boat, Typhoon Uwan in Philippines a nuai thok lala, sumthleng ret le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tuizing ih tualsung thuthang a ngai ngah lo kan rak um pang le in va ngaisak sal dingah ka lo ngen. Ramsung thuthang le ramleng thuthang kan run than dingmi pawl cu Yangon ah Rakhine ihsi raltlan tlawngta amah tein a thlai aw that. Rakhine ram ihsi Yangon khualipi Hleku veng ih raltlan ih um Myu miphun tlawngta pakhat cu amah tein hridai in a thlai that aw, tiah Yangon khuapi um Chinmi pakhat in a rel. Hi nauhak pa Maung Pam Buai hi Rakhine ram Buti Ṭawng peng Taragu khua ihsi ram buai ruangih Yangon ih an sungkua ih ralrungtlan an si. Kum 13 mi phun nga kai lai a si. November ni 4 simlam nazi 6 le minit 10 ah khan Hleku veng Ngasu Ṭawng Seven Day tlawng inn ah amah tein a rak thlai aw that an hmu. Hi nauhak pate hi tlawngkainak sumpai an nei lo ruangah Ngasu Ṭawng Seven Day tlawng ah raltlan nauhak dang pawl thawn man lo ih tlawngkai a si. Cuti tlawng a kai rero lai cu male a that aw ih, tiah thil thlen dan theitu Chin pa cun a rel. A thah awknak san ciah cu theih fiang si lo hmansehla sumpai harsat ruangah a beidong a si ding, tiah raltlan hrekkhat cun an rel. Maung Pan Buai ruang cu November ni 5 ni ah khan Hleku peng Nakhan Muitaih khua Wat Inn Pau ah an vui liam. Likikaw ah SSPC ralkap pahnih ralthuam thawn mipi ralkap kut ah an pe aw. Karen ram Likikaw peng ah SSPC Division 22 ih ralkap pahnih cu in run uh, in bawm uh law ti au phah phah in mipi ralkap kut ah an pe aw, tiah thei a si. Hi ralkap pahnih hi ralveng ih an duty-nak ihsin an ralthuam keng in ra tlansuak an si. Tualsung mipi pawl report-nak ihsin Cobra Operation Kawlam in an rak cohlang. Ralveng ih an duty-nak hmun ihsin an ningṭih thlaphang in an ra tlansuak. Pakhat cun cahnah khong rangte thlir phah in a ra tlan. Pakhat sawn hi cu saidip rang a run khum, ralthuam an run keng veve. Khuasung an thlen in, "In bawm uh law, in run uh law," ti an au rero rak hmutu pawl in an run hruai, tiah mipi ralkap pakhat in a rel. Hi ralkap tlansuak pahnih hi Cobra Operation Kawlam ih hotu Major Tura Soda Bo in sumfai ting 30 veve a hlan a si. Division 22 ih ralhrang ralkap pawl hi Likikaw do awknak ah an cang sia ih thi le hlo an tam, tiah ralram ih thuthang hram pakhat in a rel. Ralkap Council ih Division 22 kut hnuai battalion pawl cu Strategy 1, 221, 222, 223 ti ih ṭhek aw in Kawlam pathum ah thazaang 400 vivo an zate kom in ralkap thazaang 1200 hrawng in Likikaw hmunram ah rallam sial in an run nor ih October thla nelam ihsin mipi ralkap ṭangrual thawn an kap aw thok. Likikaw hmunram kah awknak ah ralhrang ralkap 150 hrawng thi in 200 kiangkap in hriam an ngah, tiah Major Tura Soda Bo cun a rel. Tui ra tlansuak tei pahnih thawn mipi ralkap lamah ralkap pali an pe aw zo ih pakhat cu a kai in an kai. Ralhrang pawl kut ihsin ralthuam lonsakmi khal an nei hnuaihni zo, tiah thei a si. Dipayin ah Y-8 vanzam in ralhrang ration a thlakmi mipi ralkap in an laksak. Sagaing ramṭhen Dipayin peng sung ih bukhuar ralhrang ralkap pawl hrang Y-8 vanzam in ration a rak thlakmi cu mipi ralkap lam in an rak laksak, tiah a Phiu Yawng Piduh Kakuai ih a phuai ih information ṭuanvo neitu in a rel. November ni 8 ni ah khan Y-8 vanzam pakhat in ralhrang pawl ei in ding ration a va thlak ih hmunram thianfaitu mipi ralkap in an rak laksak. Mizan sun ah khan Dipayin ih ralhrang pawl bukhuarnak hmun ah ration an ra thlak. Meiktila Shan State ihsi Y-12 vanzam in ṭum 10 hrawng a ra thlak ih, ei in fun 50 luan hrawng an si. Tuihsun ah Depayin ṭaihne ṭit Pa Ka Pha in hmunram thianfainak an va tuah ih an va sar, tiah mizan sun ah khan a rel. Kawlin peng nisuah lam Kyaukpathu suikhur hmun ih ralhrang ralkap pawl khal November ni 8 ni thotho ah hin Meiktila Shan State ihsi hung pok hi Y-8 vanzam in ei in fun a thlak, tiah thei a si. Pauk peng ralhmai ihsin ralkap thar pakhat ralthuam thawi tlan suak in mipi lamah a let aw. Magui ramṭhen Pauk peng ih rallam sial Kha Ma Ya 4 Kyaukse Battalion ih ralkap thar pakhat cu a ralthuam pawl thawn mipi lamah a let aw, tiah Pauk peng Pa Ka Pha in thu an suah. Mizan sun November ni 9 ni ah khan Seihphiu peng ih ralthuam tuahnak hmunpi Ka Ba Sa 22 ihsi ra pok Division 99 kut hnuai ih Kha Ma Ya 4 Kyaukse Battalion sungta hranhram ih ralkap an lak tharmi mi pakhat cu MA1 meithal zun khat, ziandawng magazine kawp thum, 5.56 ziandawng 100, Ignia bom pakhat, kutden bom pakhat, RPG mu pakhat run tlan suahpi in Pauk peng mipi ralkap kut ah a ra pe aw. Pauk peng Pa Ka Pha cun Pauk peng sungah ralhmai hmalaknak cak zet ih an fehpi vivo ding ruangah mipi pompit lomi ralhrang ralkap le Pyusawṭhi pawl kut hnuai ah um nawn loin kanmah in run pehtlaih ih ra pe aw dingah kan lo sawm a si, tiah thu an than. Nyaunglipin ih pawngsual hmang Pyusawṭhi an kap that. Pagu ramṭhen Nyaunglipin peng Sipin khua ih mipi dekcok ih pawngsual hmang Pyusawṭhi Ngamyu timi pa cu Nine Stars Underground Force Bagu Region ih mipi ralkap pawl in an kap that, tiah ṭuanvo neitu pakhat in a rel. October ni 8 simlam nazi 5 le minit 25 ah khan Sipin khua ih khuabawi ṭuan lai Pyusawṭhi hotu Min Min U ih tirhkah Ngamyu cu mipi ralkap in meithal in an kap ih a hmun ah a thi cih. Hi ni thotho ah a pupa Min Min U khal an thianfai cih, tiah thei a si. A pupa Min Min U cu voi nga kan kap, Ngamyu cu voi hnih, nikhat thil thu ah an pahnih in kan thianfai. Ralkap hnenih kan thuhla rak sim ringringtu Ngamyu cu a umnak inn ṭe ihsin lemsiah in kan hruai suak ih Sittaung tivapi kap ah voi hnih kan kap, tiah Nine Stars Underground Force Bagu Region ih ṭuanvo neitu cun a rel. An thahmi Ngamyu hi mipi ralkap cangvai dan thlingthla in ralhrang pawl hnenih a sim ringring hlei ah nunau pawngsual le a ngaih lomi pohpoh PDF bawmtu ti ih puh in kaihter a hmang zet ih ralkap ding ih hranhram ih mino pawl kaih le sumpai mi dil khalah a law vuat vo zet, tiah an rel. Mipi zonzaihnak petu le ralhrang lamṭang pawl cu kan thianfai hluahhlo thlang ding, tiah Nine Stars UG cun ralrinnak an pe cih fawn. Taze ih kah awknak ah ralhrang pahnih an thi, sniper meithal pakhat an long ngah. Sagaing ramṭhen Taze peng ah PDF le ralhrang ralkap karlak ah kah awknak tenau a suak ih ralhrang pahnih thi in an sniper meithal zun khat an lon ngah thu Taze People's Defence Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 9 zing nazi 10 hrawng ah khan Taze khuapi thlanglam ih veivak ralhrang ralkap pasarih le PDF rual an tong aw hruak ih an kap aw. Pasarih sungin pahnih an thi, an ruang cu an thiar aw hnohno. Sniper meithal pakhat kan long ngah. Cuai Suai khualam ah an tlansia, tiah PDF ralkap pakhat in a rel. Hi ṭum an kah awk sung hi nazi khuai hrawng a rei ih mipi ralkap lam cu tuahmawh aw an um lo, tiah Taze People's Defence Force ih ṭuanvo neitu cun a rel. An mi le sa pahnih an thih ruangah an hngirh a ṭeu zet ih ralhrang lam hin thazaang tam sawn ih ra heng sal dingah an timtuah aw rero, tiah thei a si. Taze peng sungah hin ralhrang ralkap pawl in drone le spy balloon hmangin hmunram an thlithlai ringring ruangah ralring zet ih um cio dingah PDF pawl in mipi an cah rero. Ṭaungta peng ih ralhrang pawl mipi ralkap in an va sim ih ralhrang panga an thi, pariat in hriam an ngah. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng Ṭamaihta khua ih bukhuar ralhrang le Pyusawṭhi rual cu mipi ralkap in an va sim ih ralhrang lam panga an thih hlei ah pariat in hriamhma an ngah, tiah Minchian District PDF Battalion 3 in video file thawn an run than. November ni 8 ni ah khan Minchian Pakan Nyaung U zinpi tluan ih um Ṭamaihta khualal inn dot thum sungah ralhrang ralkap le Pyusawṭhi rual mi 60 an um ti thu dongin PDF Battalion 3 in an va sim. An khualal inn cu bunker khal an rak tuah ṭhepṭhep. RPG thawi kah kan tum nain a hmunram a veng lo deuh ih kah a theih lo. Kutden bom in kan deng ta mai. Cutin kan kap aw ciamco cih ih an bu cun kan luak fel thei deuh lo nain kan nuai neh nasa. Kan mithmuh ah panga cu an thi fel. Hriamhma ngah panga cu Minchian sizung ah an phur ih pathum cu Jiapuh khua ah an thiar, tiah Battalion 3 ih ṭuanvo neitu cun a rel. Ṭamaihta khua hi Pyusawṭhi pawl an thazaang a cah zetnak khua a si ih a hlan deuh ah mipi ralkap in an rak la thei dah nain 2025 April thla ah ralkap thazaang tam zet thawn an ra sim ih tu tiang an to sal. Wantu ah ralkap pakhat mipi lamah a let aw, ralbawi telin ralhrang pasarih an kol. Sagaing ramṭhen Kawlin District Wantu peng ah ni 10 sungah ralhrang Army Commander telin Khamaya 120 ihsi tlansuak mi pasarih an kol thu Wantu PDF ih ṭuanvo neitu in a rel. Cuih pasarih lakih pakhat cu amai lungpuak suak ih mipi ralkap kut ih ra pe aw a si ih midang cu an battalion ihsi tlansuak an rak kaih ngahmi an si. Mahte ra pe awtu hi Division 33 hnuai Khamaya 120 battalion ih ralkap a si ih Army Commander Ṭatseihmu, Section Second in Command Duh Ṭatseihmu, pukpi ralkap le ralkap lak tharmi pawl an si tiah an rel. Amahte ra pe awtu ralkap pa hi Mandalay khuapi sungih hranhram ih ralkap lut dingin an kaihmi a si. Mahte ra pe awtu pa hi tu hri ahcun kan zohthla phot ke, mipi ṭaang sungah kan kuat leh ko ding. Midang hi cu rallam sualbuarmi an nei maw ti ṭha tein kan zingzoi ding ih an nei ahcun thuṭhennak an tong ding tiah Wantu PDF ih ṭuanvo neitu cun a rel. Tuih caan ahcun November ni 22 hrang SSPC zualko bawt kan run than ding. Sagaing ramṭhen Watdet peng ah ralhrang mi 17 an thi. Sagaing ramṭhen Wantu peng ah mi pasarih mipi lamah an let aw. Mandalay ramṭhen Taungta peng ah mi panga, Bagu ramṭhen Nyaunglipin peng ah pahnih, Magui ramṭhen Pauh peng ah mi pakhat mipi lamah a let aw. Cutin an zate kom in mi 32 an si. Hi zualko bawt kan than ṭheumi hi ground ih thil thleng diktak thawn a mil awk lo caan a um. A san cu thuthang ih an ra kai caan ta rak komkhawmmi men an si. Asinain SSPC ralhrang pawl thih thu mipi lam ih an pek awk thu vun than curco hi cu a manhla ve hrimhrim ih run than peh thei vivo kan tum ding. Tuih caan ahcun nikhua thuthang in kan run peh ding. A hmaisa hnakin a sawn Typhoon Uwan in Philippines a nuai thok lala. Mi pahnih an thi zo, mipi million tel an thiar aw suak. Tunaite ih Typhoon thlisia ih a nuainak a hnu le a hma hman a reh hlanah Philippines ram cu a hmaisa hnak ih thacak sawn Typhoon Uwan in atu hi a nuai thok lala. A thlisia tak a ra luh ngaingai hlan hmanah mithi pahnih an um zo ih mipi million khat lenglo an thiar aw suak, tiah AP thuthangca cun a ngan. Typhoon Uwan thlisia ih hmaihruai thli le ruah men hman in Obando hmunah mizan ihsin tilian a thlen thok zo. Philippines ram nisuahlam le saklam ahcun ralrinnak level 5 an phuang ih an khuapi bik Manila kiangkap ahcun level 3 a thleng ding, tiah Philippines ram thuneitu pawl in mipi ralrinnak an pe. A thlihran cak lam hi khuamual a ra luh hlan tiangah khan nazi pakhat ah kilometer 185 asilole nazi pakhat ah a peng zawng cun peng 115 ih cak a si ih, khuamual a luh hnu in a hriam a nem vivo ding tiah beisei a si. Tuizing hi thuthang kan timtuah lai, zinglam nazi 2 tiangah khan Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija le Aurora hmun pawl ah ralrin peknak level 5 an phuang ta. Philippine President Ferdinand Marcos the Junior cun kan dung ih Typhoon thlisia Kamalge ih a siatsuahnak le tui a ra lut reromi Uwan Typhoon thlisia ruangah an ram pumpi ah state emergency a phuang. Typhoon Uwan ti hi tualsung kawhdan a si ih Typhoon Fung-wong ti khal ih kawh a si thotho. Tipi thuanthum par ih Typhoon Uwan Hero hi a tha cak in a tum zet ih a lai ihsi sawh tlang in kilometer 1800 ih kau, asilole peng zawng cun 1118 ih kau a si ih satellite zuk ihsi an rak zohkhal dan ah Philippines ram pum hman puanpi tuam in a tuam thluh thei ding ti a si. Tuiṭum Typhoon Uwan hi tuikum 2025 sungah Philippines ram ih an tuarmi thlipi a voi 21nak a si. Kali-Kabaw lairawn tluan ah hin tuithla ni 12 ni ihsin khuadai a luar ding. Chin ram khalah a dai thok zerzo nain ni 12 ni ihsi cun a luar ding ih ruah a si. Shan ram le Kachin saklam kau telin Myanmar rampi ih nisuah saklam kau hmuahhmuah ah tuithla ni 12, ni 13, ni 14 hrawng ihsi khin thlatang zilfik a lut thok ding. Ni 12 ni ihsi khuadai thok ding kan ti kha Kali-Kabaw tluan lawng si loin Karen, Kaya, Mon, Rakhine, Chin, Kachin, Sagaing ramṭhen, Bago ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen ti pawl khal a huap tel. Yangon ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen le Bago ramṭhen nitlak lam kau cu khuadai a tlai deuh ding ih ni 16, ni 17 hrawng in a thok ding tiah an zum. Sumthleng ret le sui man in kan run peh ding. British sterling pound 5243 le pia 65, 5361 le pia 92, Euro 4613 le point 08, 4717 le pia 13, US dollar 3990, 4000 le fang 80, China yuan 560, 572 le pia 63, Singapore dollar 3064 le point 06, 3133 le pia 18, Thai baht 123 le pia 30, 126 le point 08, South Korean won fang 2 le pia 74, fang 2 le pia 80, Japan yen fang 26 le point 03, fang 26 le pia 61, Malaysia ringgit 955 le point 09, 976 le pia 63. Leitlun sui man. Sui ounce khat ah US dollar in 4000 le fang 1 le cent 60. YGEA sui ting 59 le thawng 70. Senga peyi ting 78 le thawng 90. Sechau peyi ting 83 le thawng 60. Sechau peyi hi ting 82 le thawng 80 in anmah cun an lei. A netnak ah kan ti dan tein Chin Info theihkauhnak kan run ther ding. Tuiṭum Pacific tlun kehlam kau ih hrangmi typhoon hi a hmin ah Uwan kan ti ih, a hmaisa ih Philippines hruttu kha Kalmaegi kan ti zo. Tuikum ah typhoon dang thlisia hi hrang leh bang sehla a hmin ziang a si kan zum. Wukong a si thlang ding. Wukong timi hmin cu kan nel zet ding ka zum, kan sen lai kan rak zoh ṭheumi zawng lalpa ih hmin kha si. Tui kan rel reromi hi Pacific tipi tlun kehlam kau hrang lawng an si ih, cuti si loin Pacific tipi ih nisuah lam kau ah khin typhoon dang sem bang sehla a hmin a dang ding, a hmin ding cu Flossie ti si. A thlisia hman an sem hlan hlan in hmin an rak sak cia ṭhep ṭhep thluh e. Aw, tuizing kan thuthang cu hi zat in kan bang hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu duhdawtmi u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.